hi muna. Say hi. 1, 2, 3, slide. Go. Yay. Very good na. One more. Say hi muna. Like tayo! Like tayo! Say hi muna. Ito. Hi. O, go. 1, 2, 3. Merry go round the mulberry bush. Mulberry bush. Doon na tayo sa siso. Like tayo! Like tayo! Kamu! Say hi muna. Hi. Mami, tapos na si Yoyo. Yay! Madi, dalawang legs mo lang yung slide ah. Kantahin nyo yung ano, yung kinakanta nyo sa TikTok, yung ano, meron ka ba dyan papel? Ulitin. Si Sign.